Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста къорд барамындыл. Сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты районты администрацийы сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары хӕдивджытӕ. Уӕрӕсейы боны размӕ Цхинвалы уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Дарддӕры фӕндаг равзарын. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн райдыдта фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕг. Президент Гаглойты Алан абон йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл, кӕцытӕм гӕсгӕ сӕ куысты бынӕттӕй ист ӕрцыдысты Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары хӕдивджытӕ Гулиты Василий ӕмӕ Хуыбиаты Владимир. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Туаты Александр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ ма йӕ куысты бынӕттӕй ист ӕрцыд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззыдтаты Эдуард дӕр. Сӕ куысты бынӕттӕй ист ӕрцыдысты Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир, Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг, Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиуты Андрей. Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Джиуты Алан. Абон фӕссихор байгом Транскавказы автомагистраль. Уымӕй размӕ уый рӕстӕгмӕ уыд ӕхгӕд стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн фӕндагыл цалдӕр бынаты цъыфы зӕй кӕй рацыд ӕмӕ къӕдзӕхӕй дуртӕ кӕй ратылдысты, уый аххосагӕй. Значит, все это случилось в результате ливневых дождей, которые продолжались несколько дней на территории Северной Осетии, чему мы все были свидетелями. И вот в связи с этим опять было перекрыто движение по Транскаму. Вот. С утра дорожники приступили к очистным работам, освободили дорожное полотно, и в 13:00 движение по Транскаму было открыто без ограничений. На данный момент дорожное полотно очищено, препятствий для передвижения автотранспорта нету. Погода тоже вроде благоприятствует, дождей пока не предвидится, поэтому мы будем рассчитывать, что все будет нормально и Транскам в ближайшее время не закроется. 12 июня нысан цӕуы Уӕрӕсейы бонӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн Хуссар Ирыстоны дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдонӕй сӕ иуы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Уӕрӕсейы боны цытӕн Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыдысты къорд мадзалы. Алы аз дӕр ацы бӕрӕгбон банысан кӕнынц уӕрӕх, фӕлӕ культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕ ацы аз сфӕнд кодтой иуӕй-иу мадзӕлттӕ аивын. Мы сегодня пришли сюда вместе, чтобы встать друг с другом рядом и, может быть, порадоваться тем успехам, которые есть у нашей большой Родины, и в то же время немножечко какую-то такую капельку долга отдать. А долг знаете в чем? В знании истории, в знании гимна республики. Мы все говорим с вами, что мы россияне. Разве нет? А вот рядом со мной стоят ребята. А вы спросите, и они готовы ответить. Мы россияне, мы осетины, но мы россияне. Бӕрӕгбоны цытӕн библиотекӕйы фойы байгом сты Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы нывгӕнӕн студийы ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт журналист Гӕззаты Иваны куыстыты равдыстытӕ. Сӕйраджыдӕр 12 азы райдыдтон уыцы хъуыддаг, мигӕнӕнтӕ балхӕдтон. Мӕн сӕ райдыдтон аразын. Чи сӕ фехъуыста, уыдтон сӕ ӕмӕ разӕнгард кодтой, зӕгъгӕ, хорз дын цӕуынц, мӕ сӕ араз дарддӕр. Мӕ сӕ ӕмӕ дӕр мӕ аразын. Ерын фӕуд кӕнын, уӕлӕ Цъунары Мадымайрӕмы аргъуан. Стӕй мын хуыздӕр кӕнын, чи мын цыхуызӕн ныв ӕрбахӕссы, чи цыхуызӕн ныв ӕрбахӕссы. Мӕ мын пълӕнттӕ ис, ӕвӕццӕгӕн ноджыдӕр сӕ дарддӕр кӕндзынӕн. Мадзалы хайад райстой ведомствоты ӕмӕ хицӕн организациты кусджытӕ. Йӕ хайадисджытӕ райзӕрдийӕ дзаг кодтой дзырдбыдтӕ Уӕрӕсейы темӕйыл. Уымӕй размӕ та сын равдыстой кинофильм Уӕрӕсейы фенддагдӕр бынӕтты фӕдыл. Мадзалы хайадисджытӕ ма ныффыстой диктант ахӕм темӕйыл Мӕ Уӕрӕсе, зӕгъгӕ. Каждый из нас прекрасно понимает значимость этого праздника для нас, жителей Южной Осетии. Поэтому примите мои самые теплые поздравления, пожелания мира, добра и процветания. А диктант, который мы вам предлагаем, он немножко необычный. Он совершенно несложный. Наверное, сложнее будет его потом переводить. Диктант ныффыссыны фӕстӕ йӕ хайадисджытӕ хъуыд текстӕй чысыл скъуыддзаг нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын. Цоциты Фатима, Харибаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Традицимӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад бацӕттӕ кодта цытджын мадзал, кӕцыйы хайад райстой президент Гаглойты Алан, хицауады уӕнгтӕ, республикӕйы зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Я рад вас всех приветствовать. Хочу вас всех поздравить с наступающим Днем России, с праздником, дорогие друзья. Наша большая Родина, Россия, имеет большую многовековую историю. Наша Родина имеет самую большую территорию в мире и самую протяженную границу. На ней живут самые прекрасные люди. И мы своим каждодневным трудом, ратным трудом, своей учебой должны примножать то, что нам досталось. От себя лично, от народа Южной Осетии, хочу поздравить сегодняшним праздником весь народ Российской Федерации, президента России Владимира Владимировича Путина, руководство Российской Федерации. Мы по сегодняшний день видим, какую всестороннюю помощь и поддержку оказывает Южной Осетии Российская Федерация. Республика Южная Осетия всегда была ориентирована в сторону своего стратегического партнера. Сегодня, в такой знаменательный день, мы здесь отмечаем праздник, но мы вместе с тем видим, что Российская Федерация и сегодня защищает русский мир, восстанавливает справедливость, защищает народы Донбасса от уничтожения неофашистов. С праздником пожелать здоровья, мирного неба над головой и чтобы все поставленные задачи были выполнены. Хӕсты фӕстиуӕгӕн Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджыты бахъуыд сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ныууадзын ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм фӕцӕуын. Къорд адӕймаджы ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Уыдон ӕрцӕрын кодтой уазӕгдон Викторияйы. Кӕд сӕ ныфс уыд, фӕстӕмӕ тагъд кӕй аздӕхдзысты, уымӕй, уӕддӕр хъуыддаг афтӕ нӕ рауад. Лигъдонтимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Райсомы 5 сахатыл сыстын ӕмӕ 6 сахатмӕ куыстмӕ ссӕуын. Инна Чигринская ныр мӕйӕ фылдӕр кусы дзулфыцӕн комбинаты. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй нӕ горӕты цы лигъдӕттӕ ис, уыдон иу ран нӕ бадынц, фӕлӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ архайы. Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ мӕм фыццаг бонты афтӕ каст, цыма ам бирӕ нӕ фӕуыдзыстӕм, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ бамбӕрстон, ӕввахс рӕстӕджы хӕдзармӕ кӕй нӕ аздӕхдзыстӕм, уый, зӕгъы Инна. Где именно девочки работают. Кто-то в кафе устроился. Ну, я скажу лично за себя. Я работаю на хлебзаводе Вадима Шатаевича. Работаю в кондитерском цеху. Хорошие отношения, приветливые девочки. Спасибо им отдельное за все. Кӕд сын ӕнцон нӕу, уӕддӕр лигъдон адӕм сӕ кӕстӕртимӕ архайынц исты пайдайы архайд райдайын. Сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой скъолайы, цыдысты алыгъуызон кружоктӕм, ныр та дӕттынц фӕлварӕнтӕ. Хистӕртӕ та кусынц кондады. Там я сейчас как эвакуированная числюсь, ну, а здесь, соответственно, работаю по специальности. Женечка в это время, ну, школа, это понятно, да, когда детки были в школе. А так после он ходит вот в бассейн Олимп. И вечером вот скоро пойдет на легкую атлетику. Куыст куыст у, фӕлӕ улӕфын дӕр хъӕуы. Елена Гицевич ӕртӕ хатты уыд паддзахадон драмон театры ӕмӕ йыл алы хатт дӕр спектакльтӕ ныууагътой стыр тӕлмӕнтӕ. Хорошая труппа, да. Они играют замечательно. На каком спектакле? Первый, который мы смотрели, это Коста Хитаугуров. Вообще такой, знаете, вот за душу берет. О его жизни, о творчестве. Ныры рӕстӕджы уазӕгдоны цӕрынц 10 бинонтӕ 11 сывӕллонимӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр цӕуынц секцитӕм ӕмӕ кружоктӕм, дарддӕр кӕнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон. Михаил Лагачев цӕуы шахматты скъоламӕ ӕмӕ йын бантыст ерысты призер суӕвын дӕр. Было очень приятно, когда я получил коня, потому что когда я на соревнованиях был, я не рассчитывал, что я что-то получу. В Донецке, когда я участвовал в таких турнирах, там давали только грамоты или медали. Лигъдонтӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты уалдзӕджы райдианы. Уыдон 1 ӕмӕ 2 хатты нӕ банысан кодтой, ам сӕм куыд хорз ахаст ис, уый. Республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ цӕрджыты архайынц сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй сын баххуыс кӕныныл. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, хиуазӕг, дам, адджындӕр у, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕстӕмӕ кӕд аздӕхдзысты, уыцы бонмӕ. Плитяна Коцтаида, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг рауагъдонтӕн та ногӕй лӕвӕрд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фадат. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл ахуырмӕ ацӕуын йӕ зӕрды кӕмӕн ис, уыдон фӕлварӕнтӕ куыд дӕтдзысты, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын чи сфӕнд кодта, уыдонӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады профессионалон цӕттӕдзинады центры уагъд цӕуынц психодиагностикон басгӕрстытӕ ӕмӕ уагъд цӕуынц 2 хайӕ: фысгӕ ӕмӕ дзургӕ. Нырма уал абитуриенттӕ тестыты хуызы дзуаппытӕ дӕттынц хицӕн фарстытӕн, кӕцыты фӕрцы психологтӕн сӕ бон уыдзӕн абитуриенттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрмагонд миниуджытӕ рабӕрӕг кӕнын. Психологтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ абитуриенттимӕ ныхас кӕныны фӕстӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн уыдонӕй алкӕй психологон фӕлгонц дӕр. Психодиагностикон басгӕрст чи рацӕуа, уыцы абитуриенттӕн уагъд ӕрцӕудзӕн медицинон къамис ӕмӕ уый фӕстӕ та фӕлварӕнтӕ ратдзысты уырыссаг ӕвзаг, истори, ӕхсӕнадзонынад ӕмӕ математикӕ. Афтӕ ма нормативтӕ дӕтдзысты физикон цӕттӕдзинадӕй дӕр. Конкурс чи рацӕуа, уыцы абитуриенттӕ ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм: Волгоград, Воронеж, Нижний Новгород, Орел ӕмӕ Ростовмӕ. Курсанттӕ ахуыр кӕндзысты паддзахады хардзӕй. Уӕлдӕр ахуырадон уагдон каст фӕуыны фӕстӕ уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд цин милицийы лейтенант. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыры азтӕ нымад цӕуынц куысты стажыл дӕр. Ахуыры фӕстӕ бафысгӕ контракттӕм гӕсгӕ курсанттӕ ӕрӕздӕхдзысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ службӕ адарддӕр кӕндзысты республикӕйы мидхъуыддӕгты органты. Плитяна Коцты Зарина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Фӕсарӕйнаг театрты фарс балӕууыны фӕдыл Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы проект ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Самоубийца». Спектаклы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕвӕрдтой Николай Эрдманы пьесӕмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль «Самоубийца». Йӕ сӕвӕрыныл куыста уӕрӕсейаг режиссер Алексей Размахов. Спектаклы сӕйраг хъайтар у Семен Подсекальников, кӕцы коммуналон фатеры цӕры йе мкъай ӕмӕ уый мадимӕ. Йӕхӕдӕг никуы кусы ӕмӕ кӕй дарынц, уыцы хъуыдыйӕ тыхсын кӕны. Уымӕй уӕлдай ма йын ацы хъуыддаг дарынц йӕ цӕстмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта йӕхи амарын. Пьесӕйы дзырд цӕуы, ацы хъуыддагӕй бирӕтӕ спайда кӕнынмӕ куыд хъавынц, ууыл. Пожалуйста, Семен Семенович, дайте мне слово, что вы с собой ничего не сделаете. Даю слово, вы меня выслушаете. Обязательно. Все. Семен Семенович, жизнь прекрасна, Семен Семенович. Жизнь прекрасна. Пьесӕйы сӕйраг хъайтар хӕрзбон зӕгъыны нысанӕн ӕрӕвӕрдта дзаджджын фынг, фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бамбӕрста, мӕлын ӕй кӕй нӕ фӕнды, уый, ӕмӕ ахъуыды кодта цард ӕмӕ мӕлӕты хицӕндзинадыл. Ах, батюшка! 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 А, есть загробная жизнь? Или ее нет? Вам по религии или по совести? А какая разница? Колоссальная. Есть еще и по науке. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд фӕсарӕйнаг театрты фарс балӕууыны фӕдыл Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы проект ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты. Пьесӕйы сӕйраг роль сӕххӕст кодта Тедеты Андрей. Ам архайынц Хуыгаты Альбина, Дыгъуызты Жанна, Бибылты Сослан, Хаситы Сослан, Гаглойты Эдуард, Джиоты Белла ӕмӕ ӕндӕртӕ. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ йӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрады проект «Большие гастроли» фӕлгӕтты равдисдзысты Тамбовы ӕмӕ Воронежы. Ирон ӕвзагыл та нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл нӕ театрдзаутӕ фендзысты сентябры мӕйы. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 11 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавры районы уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 26, ӕхсӕвы 18 градусы. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 14. Къуайсайы ивгӕ асӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы хур боныгъӕд бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.